проездом ехала и вдруг увидела свою героиню моих многих очерков, Кулину. Тукъумунг къалай эди? Татаркулова. Татаркулова Кулина. И я смотрю, она что-то здесь любуется. Что это такое, Кулина? О! Да вот. Что это? Посмотри, две вишенки. Черешня или вишня? Посмотрите, такая маленькая. Хочет свои плоды, плодами своими хочет похвалиться. Надо ж, как интересно. Её тут и сломали. Надо ж, сломали. Да. А, ну надо ж, а. Хотела похвалиться своими плодами. Надо ж. Детки какие. Ну, этот подсох. Ладно, пусть растут. Пусть. Ага. Ну, вот эту, наверное, она хочет, чтобы Байдымат съела. Да, да. И что я и сделаю сейчас. Да, да, да. Лучше это моя доля. А как? Ну-ка, подержи, как я буду кушать. Аллах рызкъы бир тюк. Вот так держи. Рызкъы бир тюк болсун. Держи, чтоб видно было. О. Аллаху Тагъала, Аллах, бисмилля деб, Аллах кеси рызкъы бир тюк болсун. Аллах саулукъ берген бир тюк болсун. Ой, какая вкусная. И, Байдымат, кюн да мутхуз болгъаннамы былай немеси, кёлюнгю ышартырча не хапар айтайым? Кюлдюрюр хапар айт. Не айтайым? Насыр Ходжаны китабчыгъында аллай хапары барды. Насыр Ходжаны эки къыз сюйгенле да. Сора Насыр Ходжа хыйла, къайсы бегирек сюеди деб, аны билирге излегенди да, бир къызны аты Гокка болгъанды, бирини аты Асий болгъанды. Сора къайсы бегирек сюеди деб билирге излегенди да, сора айтханды: Айрымканда сууда кетиб бара турсакъ къайыкъда, къайыгъыбызда баш тёбен айланыб къалгъан болса, къалай этерикбиз? Деб, алай айтыб, къызлагъа соргъанда, кесини джюзе билмегени да эсине тюшюб, Асийни бегирекми сюйгенин билдиргенлиги болгъанды. «Асий, сен не аз да джюзе билемисе?» — деб соргъан болгъан. Энди юйде кесими бир 5-6 джыл болгъан, эгечден туугъан къызчыкъ джай каникулда бизде болады да, сора бир кюн айтады: «Кулина, не, Настура Ходжаны Гоккагъа бермейик да, Гокка къарт къатынды да, кесибизни Асийни берирбиз Настура Ходжагъа», — дейди. А къатыбызда хоншубузну аты Гоккады, бир хоншу къызчыкъны аты да Асийди. Вот энди ол аны, Ходжаны эки къыз сюйгенле дегенни анга элтгенди да. Значит, къарт къатынны Гоккагъа, Ходжаны Гоккагъа бермейик, кесибизни Асийни берирбиз деген болады. Сора Гоккагъа айтма, дейди. И ол алай эте турса, ол къарт къатын бизге келиб къалады. Келиб къалса, кюлюрюмю тыялмайма да, былай-былай эте, чот дейме да, хапар айтсам, ол а бир оюмчу адам эди. Ары къой, билмегеннге кёрме, менден урлаб кюеуню, неме, джарагъан Настура Ходжа кюеуню, кесинг анга къыз берир акъылынгмы бармыды деб, былай anya бла тюйюшюрге излегенча этеди да. Ай, Аллах, бир кюлкю бир зат бар эди ол кюн. Ма ол эсиме тюшгенинде, сеннге да бир айтайым да, бир кюлдюрейим. Ышартдынг. Настура Ходжаны кюн да тийди. Джашау бла связать этилгенини, джашау бла байламлы болгъанын да билебиз. Алай болса да, таурух болгъанын да биле тургъанлай, джашау бла да байламлы этиб къоябыз, Байдым. Сау бол, акъыл токъмакъ. Аллаху Тагъаланы немесинде бар дейле да, Ходжа сагъынылмагъан кюн ахыр заман келир деб. Аллай-аллай ахыр заманны узайтайыкъ. Амин.